Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаҕын аллахтаарыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн кэпсэтэр тиэмэлэрбит. Чахчы да тыын суолталаах орган тыҥа доруобуйата кинини харыстыыр сорукпут суолтата хаһан да намтаабат. Ол курдук бу күннэргэ астманы утары охсуһуу аан дойдутааҕы күнүгэр анаан улахан дьоҥҥо уонна оҕолорго Бу тыҥа ыарыыларын хайдах тумнар туһунан, онтон астма диэн диагноз турбут буоллаҕына, биллэн турар, кини эмтэниитин, бу ыарын дириҥэппэт туһугар тустаах быраастан сүбэлэтэн кэпсэтиэхпит. Кырачаан доруобуйата ийэ-аҕа буолар үрдүк дьол, оҕо доруобуйатыгар биһи болҕомто ууран кэпсэтиэхпит. Ону сэргэ Ыам ыйын 12 күнүгэр медицина сиэстэрэтин идэлээх күнүгэр бэлиэтэнээри турар. Хас биирдии киһи кини сылаас илиитин нөҥүө ааспыппыт. Онон бүгүн бу медицина сиэстэрэлэрин бэйэлэрин тапталлаах идэлэрин биһиэхэ сэгэтэн кэпсиэхтэрэ. Олоххо көхтөөх, олоҕу таптыыр киһи өрүү үтүөкэн туруктаах буолар диэн этэллэр. Ол холобура буолар киһи киһи биһиэхэ Василий Петрович Чупров ыалдьыттыаҕа бэйэтин бу дьарыктарын туһунан уонна чөл олоҕу спорду өрө тутарын туһунан кэпсиэҕэ. Спорт чөл буолуу бу олох нуормата буолуохтаах диэн дэнэр, олоххо спорду киллэрэр суолтатын туһунан уонна бу ордук холобура эчэйии оһол кэнниттэн бу дьарыктаныы көмөтүн туһунан биһиэхэ Александр Егоровна Ушницкая кэпсиэҕэ. Күндү көрөөччүлэрбит студия нөмерин санатабын 8 914 279 82 Өрүү боларын курдук долгутар ыйытыларгытын суруйан кэлээриҥ, биһи кыаларынан хоруйдуохпут. Онон биһигинниин бииргэ боларга ыҥырабын. Студиям маҥнайгы ыалдьытын билиһиннэрэбин. Яна Артуровна Пахомова, үрдүк категориялаах аллерголог, иммунолог быраас, аллерго-иммунологическай кабинет салайааччыта, Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Яна Артуровна, дьэ бу бүгүн бронхиальный астма дэнэр булла дии толору термин быһыытынан. Бу ыарыы үөскүүр төрдө тугуй, ханнык уонна көрүҥнэрдээҕий? Уопсайынан астма диэн бу хроническай, неинфекционнай тыынар органнар сүүһүрэн ыалдьар ыарыылара буолар. Статистикаттан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Бу ВОЗ этэринэн Всемирная организация здравоохранения аан дойду үрдүнэн 300 мөлүйүөн киһи астманнан ыалдьар диэн. Онтон бу биһиги Российскай Федерациябытыгар 10 мөлүйүөн киһи ыалдьар диэн. Онтон былырыыҥҥы түмүгүнэн, статистика түмүгүнэн бу биһи республикабытыгар 18 аҥаар тыһыынча киһи ыалдьар эбит. Аҥардас Саха сиригэр. Астманнан аһака иригэр. Онтон үс аҥаар үс аҥаара оҕолор оҕолор эбит 18 саастарыгар дылы. Ала чулахан сыпыравиччи. Ага. Вот ити неинфекционный диэн хардың ди. Ити ата кини кини төрдүгэр бу Виктория вирус, инфекция им болбатах булла ди или хайдах. Ага, основной төрдө аллергияга хытар. Уонна бу киһи вируһунан бактериянан ыарыйдаҕына хин биир бу ыарыыта көбөн таххыан сөп. Ага, но бу астма диэн сыстыганнаах ыарыыга киирбэт. Уопсайынан бу наследственная предрасположенность диэн баар. Онон бу киһи төрөппүттэриттэн ылар Удьордуур геннарын ылан кыдьар буолуон сөп. Онно астманы буоллаҕына атопическая астма диэн араараллар, ол аата аллергическая диэн, инфекционная диэн эмиэ баар, да, когда триггеры инфекционные, да. Эндик эмиэ көрүҥэ баар. Уонна буоллаҕына смешанная диэн. Холобур бу аллергия да дьайар, инфекциянан ыдьара да дьайар буоллаҕына, астматын бэргэтэр буоллаҕына, оннук диэн смешанный диэҥҥэ киирсэр. Онто билэтээччилэр дьэ маннык хороҕор тымныы эмиэ маннык дьайар да бу тыҥа үлэтигэр холобура тымныы кэмнэргэ ордук били хороҕор хорохтор бэргээччилэр дьэ ити төһө оруоллаах? Вот астма диэн бу хроническая ыарыы да туох тыынар органнар слизистайдара воспаление, воспаление буолар хэп. Онто буоллаҕына слизистай воспалениелаах буоллаҕына кини барытыгар реакция биэрэр диэн баар хэп. Гиперреактивность бронхов диэн. Холобур тымныыны даҕаны киһи биллэҕинэ бэргиэн сөп да сыттан, буруоттан да аллергенын кытта көрүстэҕинэ эмиэ астмата бэргээн ыалдьыан сөп диэн буолар. Онтон ити итеттин дии удьуордааһын ордук оруллаах диэҥҥин. Онну таһынан холобура ити киһи олоҕун устата эмиэ бэйэтэ холобура били олоҕун үөрүйэхтэриттэн иин сылтаан буолуон сөп диэн хоруйаллар дии. Т приобретенная астма диэн эмиэ бар. Холобур төрөппүттэрэ доруобайдар, но бу киһи астманнан ыалдьан хаҕалыыр да. Онно причинэтэ диэн холобур бу профессиональный астма диэҥҥэ эмиэ киирсиэн сөп. Холобур киһи вреднэй үлэҕэ сылдьар буоллаҕына, ыстаах элбээтэҕинэ астматик буолан хаалыан сөп. Уонна билигин элбэх итэҕэс оҕо төрүүр да, медицина бытайдан дии, недоношенный оҕолор. Олор эмиэ улаатан истэхтэринэ бу астманнан ыалдьар буолуохтарын сөп диэн. Уонна часто ыалдьар дьоннор, оҕолор да улахан дьоннор да, да часто инфекциянан ыалдьар буоллахтарына эмиэ бу астманнан ыарыыга кубулуйуон сөп диэн. Сөп, аха. Онтон чахылбар бу арай диагноз турбут. Диагноз, аха, бронхиальный астма диэн диагноз турбут. Онуоха дьэ эмтэниитэ хайдах буолар? Ото киһи бу хөтөллөн, аҕылаан, хриптанан, кыыкынаан, тыына хаайтаран бу бырааска кэлэр буолла көрдөрө. Быраас буоллаҕына обследованиеҕа ыытар уонна бу түмүгүнэн астма диэн диагноз туруорбут буоллаҕына, если впервые выявлен диагноз, учетка ылар, диспансерный учетка дии. Онно бу киһи бу участковый бырааһыгар сылга биирдэ иккитэ бу диагноһынан астма диэнинэн сылдьыахтаах, көрдөрүнүөхтээх. Сылга биирдэ иккитэ. Аха. Онно астма анализтарын туттарыахтаах. Онно бу хаан аналиһа киирэр, сил аналиһа, ФЛГ сылга иккитэ оҥотторуохтаахтар. Спирометрия диэн анализ онно оҥороллор. Ол спирометрияны эбэһээт астмалаах киһи спробой оҥотторуон наада. Тыҥа күүһүн бэрэбиэркэлиир дии. Онно бу быраас учуокка ылан, билигин Россия үрдүнэн бу астма эмтэнэрин хааччыйаллар. Государственная программа бар ди. Ага, эти ингалятордара, таблеткалара ый аайы или икки ыйга биирдэ бу ыарыһах кэлэн участковайыттан рецепт ылан хуруттаран ылан эмтэниэхтээх учуокка туруохтаах эбэһээт. Сөп. Онтон холобура ти маннык диагнозтаах оҕо да буоллун, улахан да киһи буоллун, холобура киһи кэлэр барар айанныыр, ин түгэннэрин билбэхтэр. Дьэ ону холобура эн быраас киһи бытынан оло булгуччу бу маны тутуохтаах диэн тугу кэпсиэҥ этэй? Ото астма эмтэнээһинэ диэн туох икки араас буолар дии. Үчүгэй кэмигэр базиснай эмтэрэ дии. Уонна астма бэргиир кэмигэр эмтэрэ диэн сөп. Ол иһин эбэһээт бу быраас эппитин курдук эбэһээт эмтэниэхтээхтэр уонна холобур ханна эрэ ыраах барар буоллахтарына ити эмтэрин илдьэ барыахтаахтар. Базиснай ингалятордарын ол таһынан скоропомощной бу түргэнник бронханы арыйар ингалятордарын, аллергия таблеткаларын, мин холобур бэйэм пациеннарбар аптечка аллергика диэн хуруйан биэрэбин. Ханнык эмтэри куруук дьиэҕэ тутуохтаахтарын, ханнык эмтэри ыраах барар буоллахтарына айаҥҥа илдьэ сылдьыахтаахтарын. Хайаатар даҕаны илдьэ сылдьыахтаахтар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн бронхиальнай астманы утары охсуһар күҥҥэ анаан көрсө олоробут. Студиябыт нүөмэрэ 8 914 279 Сирбэкки 62 суруйан кэлиэххитин син. Сөп. Онтон ити ити оҕо астмалаах оҕо ахсаана эмиэ элбээтэ, элбэх диигин дии. Итиниэхэ холобура бу төрөппүттэр үксүн эйиэхэ туох ыйытыылаах кэлэллэрий, туохха мунаахсыйалларый, тугу билбэттэрий, ону өйдөөн туран сүбэлиэҥ да. Төрөппүттэр анализ туттара уонна консультациялаһа хайдах эмтэнэллэрин ыйыталаһа кэлэллэр. Мин этиэм этэ төрөппүттэргэ бу аллергическай астмалаах оҕоҕо эбэһээт аһын, бытовой условиятын көрөн-истэн, быраас анаабыт эмтэрин дьаһайан көтүппэккэ эмтиэхтэрин наада диэн. Уонна төһө кыалларынан муораҕа Муора халгыннан тыына оҕолорун ну хылга биирдэ или икки хылга биирдэ сыдьаатыахтарын наада оҕолор кыра эрдэҕинэ. Уонна кыра оҕолор бу аллерген специфическая иммунотерапия диэн, ацид-терапия диэн бу биричииннэй аллергенынан эмтэнээһиҥҥэ үчүгэйдик эппиэттэһэллэр. Ол иһин оҕо кыратыттан 5 сааһын туоллаҕына бу аллергическай астмалаах буоллаҕына ацид терапияҕа аҕалыахтарын наада. Ол эмиэ быраас анаабытынан буолар булайбыт да. Туһата көмөтө олох үчүгэй буолар. Үчүгэй аха. Ацид-терапияны биһиги аллергологтар оҥоробут. Быыл аллергенынан эбэтэр от мас пыльцатын аллергенынан уколлуубут эбэтэр иһэрдэбит. Сөп. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Ханнык балыыһаҕа үлэлиирий, саҥа холбоотум диэн көрөөччүбүт ыйытар. Ханна холбор эһиэхэ диэхтэрин сөбүй? Мин буллаҕына 2011 сылтан Минздрав лицензиятын ыламмын бэйэм чааһынай кабинеттаахпын. Аллергоиммунологический кабинет диэн. Ойуунского 3 зданиетыгар алтыс этээскэ үлэлиибин. Сөп. Дорооболоруҥ, мин хамнанным, тугу эмит ыараханы көтөхтүм даҕаны аҕылаан киирэн барабын. Оччоҕуна ханнык врачка көрдөрүнүөхтээхпиний? диэн ыйытар. То бастаан участковый бырааскытыгар барыахтааххыт. Участковый бырааскыт специалист бырааска, пульмонологка, эбэтэр аллергологка аныаҕа. Астма эмтэнээһинэ диэн барыта бу астма симптомнарын контроллааһыҥҥа ананар. Эһиги холобур кыратык хамсаннаххытына, аҕылыыр буоллаххытына, ол аата контролламмакка сылдьаҕыт диэн, үчүгэйдик эмтэммэккэ сылдьаҕыт диэн. Ол иһин бу аллергологка или пульмонологка кэлэҥҥит базисный эмтэргитин, скоропомощный эмтэргитин анаттаран, баҕар кыратык дозировката тиийбэтэ буолуо дии, баҕар бу эмтэнэр эмкит көмөлөспөтө буолуо, ол иһин анаттарыаххытын наада. Вот эти олус элбэх киһити ковид 19 кэнниттэн ыалдьаллар дии, сөтөл киирэр диэбит, бастаан үс-түөрт хонук этэ, кэлин уһаатар уһаан иһэр диэбит сөп. 10-15 хонукка тиийэ сөтөллөбүн. Бу бронхиальнай астма кубулуйуон сөп дуо? Хайдах харыстанаммын эмтэниини ылыахпын сөбүй диэн эмиэ сөбүлэтэр. То билиҥҥи бу инфекционнай ыарыылар кэннилэриттэн дьон наһаа өр өтөллөр. Алта ыйга, түөрт ыйга дылы өтөллөллөр. Онтулара билигин уже туох курдук көрөбүт. Ну, өр өтөллөллөрө нормальный курдук после инфекционных заболеваний. Ону бастатан туран хүбэлиэм этэ обследование бараргытыгар астманы исключить или подтвердить надо ди. Уонна эм анаттаран эмтэниэххитин надо. Астма буолун сөп инник өрөтөллөөн кэнниттэн. Буолуон сөп дии. Сөп. Оччоҕуна бу бронхиальнай астма диэн ончу толору эмтэнэр ыарыы буолбатах, кинини хонтуруоллуохха сөп диэбит да, эм көмөтүнэн. Хроническай ыарыы буолар. Эмтэнээһин барыта бу симптом контролланарыгар барар. Үтүөрэн хаалбыт диэн астмаҕа суох, били ремиссияҕа барда дииллэр. Онтулара хылыһыллаан буолуон сөп, онтон ханнык эрэ кэмҥэ эмиэ киирэн кэлиэн сөп. Уонна да биллэн турар, чөл олоҕу тутуһуу буолара буолуо диэбит да. Хаамай сүрүн бастакы профилактиката онуоха эмиэ дьабаһалыс кырачлабитиэр чөл олох туһугар сүбэлэргин биэрэр. Оттон астма өттүнэн этэр буоллаххына, билигин дьон наһаа хамсаммат буолла дии. Уонна аспыт элбээтэ дии. Ол иһин буоллаҕына туох физическай нагрузканы оҥоруохха наада эбэһээт күн аайы дии. Уонна аспыт арааһа элбээтэ, элбэх красителлээх искусственный астар киирдилэр дии олохпутугар. Ону эмиэ талаҥҥыт натуральнай правильнай өттүнэн аһыахха наада. Онутан табаахтааһын тохтотон. Табаахтааһын эмиэ бу биир сүрүн причина буолар астмаҕа. Яна Артуровна бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ сэһэргээбиккэр, көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдаабыккар махтанабыт. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Махтал, доруобай, дьоллоох буолун. Махтанабыт. молочной железы может возникнуть в любом возрасте. К сожалению, у нас есть пациентки, которым есть и 18 лет, и, и 88 лет, 90 лет есть. То есть тут нет такой закономерности. После 40 лет нужно обращать внимание на наличие образования в молочной железе пальпируемое, либо есть втяжение соска, либо кровянистые выделения из соска молочной железы, либо есть такой, как называется, симптом площадки. Это когда есть над опухолью такая плотная ткань, как будто она подтягивает кожу к месту опухоли, а также еще как будто как апельсиновая корка, то есть такой отек молочной железы, и вот как на апельсине корочка становится. Биэриибит салҕанар. Ийэ-аҕа буолар бу биллэн турар олус үрдүк дьол. Кырачааннарбыт доруобуйалара тохтоон кэпсэтэбит биһиги салгыы. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Гульзада Назарбаевна Кочкарбаева доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр киин педиатр бырааһа. Үтүө күнү. Дьэ бу чуолаан бүгүн биһиги туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Оҕону биир сааһыгар диэри сөпкө көрүү туһунан буолар буоллаа да? Үтүө күнүнэн бастатан туран кэпсиэм этэ биһи отделениебыт туһунан. Манна этэр буоллахха биһиги республикатааҕы оҕо центрын центрыгар отделение ранней помощи гар педиатр бырааһынан үлэлиибин. Манна кэлэллэр төрүөхтэриттэн үс саастарыгар дылы биһиги види гынабыт оҕолору көрөбүт. Кинилэр буллаҕына педиатр нөҥүө быраас суруттаран кэлэллэр, бээлэри участковый педиатрдарыттан районнартан эмиэ кэлэллэр. Манна педиатр үлэтин быһыытынан мин оҕо этин-сиинин сайдыытын көрөбүн. Оҕо этин-сиинин сайдыытыгар киирэр буоллахха, туох икки аҥаар ыйыгар диэри төбөтүн көтөҕөн саҕалыыр, холобурда ол кэмҥэ дылы кини ол оҥорор. Онтон салҕыы 4-5 ыйдарыгар диэри кини иһиттэн көхсүтүгэр эргийэр уонна төттөрүтүн эмиэ эргийиини оҥорор. Онтон салҕыы көрөр буоллахха 6-7 ыйдарыгар кини буллаҕына олорон саҕалыыр уонна бэйэтин иһигэр сытан эрэ бэйэтин тула эргийэр уҥа өттүгэр, хаҥас өттүтүгэр. 7-8 ыйдарыгар оҕолор сыллан саҕалыыллар, истэригэр сытан эрэ. Нууччалыы эттэххэ по-пластунски. Боростуойдук сыллан саҕалыыллар. 8-9 ыйдарыттан кинилэр түөт атах буолан сыллан саҕалыыллар. Онтон 10 ыйдарыгар кинилэр бэйэлэригэр эрэллээхтик олороллор уонна чуолаан туох оронноругар кэрийэллэр. Билиҥҥи оҕо стандартынан этэр буоллахха биирин үс ый ааһыыттан биирин 5 ый ааһыытыгар дылы хаамыахтаах диэн. Ол бары биирин үс ый ааһар диэри хаамара норма буоллаа. Хойутаабыт диэн буолбатах. Аха, сөпкө барар. Инне чугаһаан көрдөрүөххэ баһаалыста. Холобура биһи оҕону били олоро илик оҕону олордо хатааһын иин бар ол онно хайдах буолуохтаай көрдөрөттө. Холобур кини бастаан олоро илик оҕо илиитин уонна атахтарын тэҥинэн сайыннарыахтаахпыт. Улаата оҕобутун буллаҕына бу илиилэрин уонна бу маннык тутабыт. Көмөлөһөн биэрэбит да? Аха, көмөлөһөн биэрэбит. Бу положениеҕа кини турар. Бу маннык. Аха, уонна буллаҕына бу маннык ну, хамсатан биэрэбит. Уон хачайдыыбыт. Аха, сеп. Онтон буллаҕына бастаан поза русалки диэн тоххо олорор. Бу маннык олордобут. Бэйэтин положениетыгар. Аха. Уонна атын өттүтүгэр эмиэ бу маннык олордон биэрэ. Ото биле маннык өйөннөрө хатыһыты олордойун хатааччылар. Ол сыыһа. Ол сыыһа. Оҕону опсайынан, тем более кыыс оҕону оннук олордуо уохтаахпыт. Ходунокка ген хыртынары уохтаахпыт. Ол хэрэхтээх, тааһын уҥуохтарыгар хэрэхтээх буолар. Никтен истибитим аха. Онто маннык ити оҕону үһэ өркөтөҕөн биле А ылыы. Аха, ылыы хайда. Олор бу эһээхэй төбөтүн кыайан көтөхпөт эһээхийи бии буллаҕына уҥа уҥа өттүгэр эбэтэр хаҥас өттүгэр ойоҕостуу хайыыбыт. Уонна бу мантан көтөҕөн көтөҕөбүт. Олор бу манна тыллабыт, уонна бу маннык көтөҕөн барабыт. Өтөр буллаҕына нараа түттэн. Ол төбөтүн били маннык туспа халаран каспакка эбит аата. Бу маннык бу маннык көтөҕөхпүтүн хөп. Оҕону бу маннык көтөҕүн диэн хөбөлөмөтө. Тоҕо диэтэр буллаҕына бу манна элбэх тула өттүтүн көрөр. Онно сайдара үчүгэй. Интириэһэ туох. Пода поза Будды диэн ааттыыллар. Уонна тобу тирэхтээх курдук ханнар буллабыт да кэннигэр. Сөп. Холобур, хорохторго буллаҕына элбэх оҕо биир ыйдарыгар дылы истэр өллөөччүлэр дьэ. Ол оннукка буллаҕына бу маннык көтөҕөхтөрүн хөп. Бу кэлэр, бу кэлэр, онно бу. Уонна бу маннык иһин баттыыбыт. Оччоҕуна кини халгына туга барыта тахсан барар. Онно киһи уоскуйар. Бу буллаҕына били ийэ иһигэр сылдьар курдук сананар. Оҕо оннук уоскуйар. Кустара дьон утутуа уоскуйар буоллаа дьыбытта. Маннык сылдьар. Сөп, аха, наһаа чудук элбэх пай кистеринэ баллар эбит. Аха. Оны то бу ханнык түгэҥҥэ бу оҕо биир сааһыгар диэри кэһиллии баарын өйдөөн көрөн сэрэхэ диэхтэ. Аха. Хас биирдии төрөппүт хас биирдии оҕото индивидуальнай диэн бэйэтин бириэмэтигэр хайдан иһэр сөп. Ол иһин буллаҕына холобур аһары стандартка эмиэ киирбэккэ бэйэтин оҕотун сайдыытын көрөн холобур холобур хорохтор бириэмэлэригэр эрдэ төрүүллэр дии 35 36 недоношенные диэн олор кэннэ олох атын буолар. Сөп. Күндү көрөрсөрбүт, билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ хайаата да салгыахпыт. Биһиэхэ педиатр быраас олус үчүгэй сүбэлэрин биэрэ турар, онон биһиннин бирге болар. Биэрибит салҕанар, биһиэхэ эрдэлээн көмө салаатын педиатр бырааһа Гульзада Назарбаевна сүбэлии олорор. Ити ыйыттым дии тохтобулга барахпыт иннинэ ханнык оҕо хас ыйыгар тугу өйдөөн көрөммүт бу төрөппүттэр сэрэхэдийиэхтээхпит баһаалыста маннык ыйдарынан эттэххэ. Холобур, ыйдарынан эттэххэ икки аҥаарыгар дылы холобур үс үһүгэр дылы оҕо төбөтүн көтөхпөтө да холобур кини бытаан ол онно оннук түгэҥҥэ баран участковый педиатрдарыгар көрдөрүөхтэрин наада эбэтэрин буллаҕына хэттэтигэр аҕыһыгар дылы холобур оҕолорбото көннөрү сыыллыбата иһигэр сытан эрэ оччоҕуна ол түгэҥҥэ бараммыт педиатргар баран төрөппүт көрдөрүөхтээх. Педиатр кэнэҕэскитин холобур узкой специалистарга ыытар. Оччо хаамай тутаах ыйдара этэбиттэр дии. Үс ыйа? Үс ыйа. Алта этте. Аха, онтон тоҕус ыйа да холобур тоҕус ыйыгар кини аҕыс тоҕус ыйыгар кини түөт атах буолан сыыллан барар. Аха, онтон буллаҕына кэлин уже биир сааһада биирин биир ыйааһаар, биирин икки ыйааһаар. Билигин буллаҕына стандартынан өссө эттэххэ хойутуур да биирин биэс ыйыгар дылы ааһан баран хаампатаҕына ол норма диэн буолар. Отолор эрэ билин наһаа маннык туохха киирэр эмиэ хочутаах буола дии. Били барыта кинигэнэн буолуохтаах. Онну аха барыта индивидуально. Оҕо һин биир туспут хайдыта хайдыта араас болар буолла дии. Аха. Сөп. Бүгүн дьэ кэлэн биһиэхэ бу сөбүлээбиккэр, аха, көрөөччүлэрбит ыйытыылары хоруйдаабыккар махтанабыт. Уонна бу эрдэ доруобуйаларын хаччытаах олорор реабилитациялыыр киин үлэһиттэригэр дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Көрсөххө диэри. Махтал. Медицина салоннарын истэбит. Саха сиригэр бастакынан үөскээбит бу үрүҥ халааттаахтар медицина көмөтүн Сахабыт сирин киэҥ иэнинэн айанныы сылдьаннар тиэрдэр үрдүк аналлаах үлэлэрэ салҕанар, үгүс дьон махталын ылар. Ол курдук, өрөспүүбүлүкэбит Ил Дарханын тус көҕүлээһинин тэриллибит быраастар көһө сылдьар биригээдэлэрин ыам ыйыгар Анаабырга, Уус Майаҕа, Абыйга уонна Эдьигээн оройуоннарыгар, онтон тиис быраастарын бөлөҕө Үөһээ Халымаҕа айанныахтара. Биригээдэлэр сырыылара бары нэһилиэнньэлээх пууннара хабыахтара, айан суола сиһилии барыта учуоттанар. Бу биригээдэлэр сырыылара быраастар оборудованиеларын илдьэ транспорт араас көрүҥүнэн вертолетунан, вездеходунан, бураннарынан айаннан тиийэллэр. Республиката иккис нөмердээх балыыһа мобильнай хирурдарын биригээдэтэ ааспыт ый түмүгүнэн 4-9 араас таһымнаах операцияны, ол иһигэр олус устуктары Сахабыт сирин олохтоохторугар эмиэ айанныы сылдьаннар оҥордулар. Улуустар хирурдарыгар маастар-кылаастар, операциялыыр быраастары кытары видеоконференц-обходтар кытта оҥоһулуннулар. Сотору кэминэн бу мобильнай хирургическай биригээдэ Горнай уонна Чурапчы улуустарынан айаннаары сылдьар. Бу сылга Саха сиригэр доруобуйа харыстабылын 11 улахан эбийиэгэ капитальнай өрөмүөнү ааһыахтааҕа биллэр. Бу сыл саҥатыттан уонна Ньурба улууһун 800-тэн тахса олохтооҕун көһө сылдьар медицина комплекстара көрдүлэр-иһиттилэр. Хантан эттэххэ, көһө сылдьар медицина комплекстара бу суол суох сиригэр тиийэр кыахтаахтар. Саха сиринээҕи хлебокомбинат тэрилтэтигэр бу үлэ миэстэтигэр үлэһит доруобуйатын харыстыыр уонна бөҕөргөтөр сыаллаах тэрээһиннэр буолан аастылар. Маныаха бу нэһилиэнньэ доруобуйатын кэтээн көрөр киин специалистара табах буортутун уонна бу хаан баттааһынын хайдах сөпкө мээрэйдииргэ үөрэттилэр. Сөптөөх эрчиллиилэри көрдөрдүлэр уонна үлэһиттэр оҥордулар, доруобуйаларын тупсардылар. Бу күннэргэ республиката харах балыыһатыгар саҥа стационарнай салаа үлэҕэ киирдэ. 4 киһини 20 палатаҕа сытыаран эрэ хирургия уустук көмөтүн харахха оҥоруу буолуоҕа. Эбии саҥа араас оборудование турда, үөрүөхпүт үһүн барыта бу дойдубут иһигэр оҥоһуллубут аппараттар буолаллар. Онон бастакы пациеннар номнуо бу стационарга эмтэнэннэр, махталлара улахан. Уонуттан биллэн турар бу ыам ыйын өрөбүл күннэригэр быраастар сүрэҕи тымыры харыстаан, сөптөөхтүк хамсанан, чөл олоҕу тутуһан, кыратык дьиэ таһыгар үлэлээн хамсаан, сэргэхтик атаарары сүбэлииллэр. Салгыы барабыт биһиэхэ бу медицина сиэстэрэтин идэлээх күнэ билэтинээри турар ыам ыйын 12 күнүгэр. Онон биһиэхэ бу амарах сүрэхтээх, сылаас илиилээх медицина сиэстэрэлэрэ ыалдьыттыы кэллилэр, кинилэри билиһиннэрэбин. Антонина Николаевна Сметанина, Республикатааҕы киснемердаах балыыһа медицина суһал көмөтүн киинин хирургия отделениетын ыстаарсай медицинскэй сиэстэрэтэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Туяра Николаевна Протопопова Ньурбатааҕы диализ киинин улуустар иккардыларынааҕы диализ киинин сүрүн медицинскэй сиэстэрэтэ буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Өссө төгүл бу идэлээх күҥҥүт чугаһаабытынан Саха национальнай көдөрөр иһитиннэр компаниятыттан эҕэрдэлиибит. Хас биирдиибит биһиги эһиги сылаас илиигит нөҥүө ааһабыт, эмтэнэ киирдэхпитинэ. Онон дьыбаһал биһиэхэ бу Антонина Николаевна ыйыттан саҕалыам. Бэйэҥ идэҥ уонна туба хирургия отделениетин туһунан, отделениетин туһунан баҕаста биһиэхэ сырдатан кэпсээрэ. Үтүө күнүнэн. Так. Мин бу идэбин ото кыра эрдэхпиттэн баҕарар этим, медик буолуохпун. 92-ттэн 94-кэ дылы Жатайдааҕы медицинскэй лицейгэ үөрэнэн бүтэрбитим. Ол кэннэ республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа хирургическай сиэстэрэнэн киирбитим, хирургия отделениетыгар. Онтон 2006-ҕа үрдүк сиэстэрэ үөрэҕэр киирэммин, бу Саха государственнай университетка үөрэммитим. Түөрт аҥар сыл киэһээҥҥи отделениеҕа. Аха, оннук. Оччону олох кыра эрдэххиттэн баҕаран. Баҕаран. Талбыт идэҥэбитчи. Аха. Оннук уонна бу старшай сиэстэринэн онтон 2015 сылтан ананан үлэлии сылдьабын. Отделениебыт салайааччыта Петров Александр Петрович. Биһи отделениебыт төрдөн биэс койка ну, койкалаах, онтон биэһэ сосудистай ыарахтарга. Коллективпытыгар булла отделениебытыгар где-то биэһонтон тахха үлэһиттээхпит, быраастыын, средний, младший персоналлыын. Хирургия салата уопсайынан бэйэтэ олус уустук буоллаайа батта. Оннук. Онуоха бэйэтэ медицина суһал көмөтүн оҥорооччу. Түүннэри күнүстэри үлэлиит. Түүннэри күнүстэри. Сөп, аха. Ханнык диагнозтаах дьоннор киирэллэрий дьаһайга? Оттон манна ис-үөс травмалаах дьоннор киирэллэр. Сылга где-то тыһыынча сэттэ сүүс киһи курдук киирэн эмтэнэн таххан ааһар. Онтон тыһыынча күһүс курдук эпэрээссийэ оҥоһуллар. Ордук бастакы миэстэҕэ онтон органы пищеварения ыарыылаах дьоннор онно киирэр аппендицит, үөс таастаахтар, кровотечениялар, ити 60-тан тахса бырыһын киһитэ оннук сөп. Иккис миэстэҕэ то сосудистай тромбозтар, атеросклерозтар эмтэнэллэр. Оттон үһүс миэстэҕэ онтон дьэ травмалар. Хирургия барыта оттон даҕаны эпэрээссийэни кытта батта. Оннук. Сөп, аха. Туяра Николаевна, дьэ бу эһиги Ньурбаҕа Диализ киин арыллыбыта дии. Бу туһунан дьэ баһаалыста кэпсээрэ үлэҕит хамнаскыт кэлиҥҥи сонуннар. Үтүө күнүнэн сөбүрдэ истибиккит курдук былырыын август ыйга биһи бу Ньурба куоратыгар междиализнай межрайонный диализнай центр арыйбыппыт. Бу центрбыт сүрүн сыала-соруга диэн Ньурба уонна чугас сытар улуустан сылдьар, диализка сылдьар дьоннор дьиэлэриттэн ырааппакка, тэйбэккэ, чугас дьоннорун аттыгар сылдьан эмтэнэллэригэр анаан диэн арыллыбыта. Оннуттан ону таһынан бу уһун өрөбүллэргэ, бырааһынньыктарга сынньана, дьонноругар сынньана бу куораттан эмиэ диализка сылдьар дьоннор тиийэннэр, онно биһиэхэ эмтэнэллэр. Оннуттан бу бырааспыт аты сүрүн көмөбүт уонна бу нефролог быраас баар буолан, бу Ньурба улууһа, улууһун олохтоохторо, чугас сытар улуус олохтоохторо кэлэннэр бүөрдэрин көрдөрүнэн, элбэх киһи диспансернай учетка ылыллан, бу быраас уже наблюдениетыгар сылдьаллар буолла дии. Онон үчүгэй итин. Уонна бу центрбыт арыллыбытын сөптөөх диэн туоһута уже мин санаабар биллэн эрэр. Тоҕо диэтэргит бу киин балыыһаларга суһал түгэннэр үөскээбиттэригэр биһи утары баран көмөлөһөн наада буолан олорорбутуттан үөрэбит. Үгүс киһи махталы махталын ылар буолуохтаахыччы. Сөп. Онтон бу медицина сиэстэрэтэ били нуччалыы этэллэр дии били элбэх ресурсаны көрдүүр идэ диэн да нуччалыы эттэххэ да. Иниэхэ итиниэхэ холоро эһиэхэ күн аайы үлэҕитигэр кэлэргитигэр туох ханнык санаа кынаттыырый, били тирэх буоларый? Мин санаабар оттон самое главное бу дьоҥҥо туһаны аҕалар буоллахпыт. Дьон үөрэ-көтө бу именно бу биһи диализнай центрбытын эттэхпинэ биһи пациеннарбыт бу уже постоянно олохторугар күн аайы күн өрүүрү сылдьар эмтэнэр сирдэрэ буолар. Ону кинилэр бу үөрэ-көтө сырдык, ыраас дьиэҕэ кэлэннэр, сылаас сыһыаҥҥа кэлэн эмтэнэн баралларын биһиги ону отун хайыахтаахпыт буолаа дии, олохтуохтаахпыт. Уонна саамай сыалбыт сорукпут уолаттан. Оннук бээ буоллаа дии. Антони Николаевна, онтон бу Анал байыны дьайыы саҕаланыаҕыттан бу биһиги буойуттарбытыгар эн көмөҕө кэлэргин, олус көхтөөхтүк кыттаргын билэбит. Бу туһунан баһаалыста кэпсиэҥ да. Мин ити волонтерскай движениеҕа истинэр сыахха тохсунньу хүрбэ үс сылтан кыттыспытым. Салайааччыта Ирина Егоровна Саввина иистэнэбит. Араас таҥастары бу барар буойуттарбытыгар, уолаттарбытыгар таҥыннаран алҕаан таҥастаах мөһөөччүк туттаран ыытабыт. Олох бириэмэҕин хайдах инник аттаран сылдьаргын киһи сөҕөр эрэ. Элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолаҕын. Өссө үлэҕит устуга уонна быыс булаҥҥын суһала, өссө быыс булаҥҥын көмөҕө кэлэҕин. Ото өрөбүллэрбэр сылдьабын. Или дьиэбэр били карман заготовкалаан тигэбин рубашкаларга, кителлэргэ. Оны эмиэ түгэнинэн туһанаммын махтаныам этэ дьиэ кэргэммэр өйдөөн, өйөөн илдьэ сылдьалларыгар. Оннук бээ буолла дии. Хайабаар киһиэхэ дьиэ кэргэн олус улахан суолталаах. Сөп, аха. Упсанан бу медицина сиэстэрэтин идэтин бу талаары сылдьар эмиэ оҕолор бааллар буоллаа дии, кыргыттар, уолаттар. Онуоха эһиги туох ханнык сүбэни биэрэтигитий? Хайдах хаачыстыбалардаах буолуохтаахтарый? Туохха эрдэттэн болҕомто ууруохтаахтарый? Чэнньик курдук. Бу үөрэххэ бу идэни талан ылар оҕолорго баҕарыам этэ өй-санаа өттүнэн бэлэмнээх буолалларын курдук уонна туоҕу ыарахаттары туоруур бэлэмнээх чэпчэки үлэ диэн суох. Олох көмөҕө кэлэргэ бэлэм дьон буолуохтаахтар буолла Тиярин Николаевна? Оннуттан тулуурдаах буолуохтаахтар, хорсун санаалаах буолуохтаахтар дии саныыбын. Сорох киһи холобура хааны көрөн куттанар дии. Бу хиэстэрэ үлэтиттэн саамай быраас эппитин толорон, бу туох бар процедураны барытын оҥорор. Ону хорсун соҕус буолуохтаах. Билиҥҥи аныгы үйэҕэ эппиэттиир гына саҥа медицинское оборудованиены гин быһаарсар буолуохтаах. Онуттан саамай главное бу пациеннарыгар истиҥ, сылаас сыһыан өйдөөн кыыһыра, тумна сылдьар буолуохтаах буолла дии настроениетын бэйэтин тугун үлэтигэр кэлэн бартын ону умнар. Именно бу дьоҥҥо туһалыыр эрэ туһунан. Толкуйдуохтаах. Толкуйдуохтаах аха үлэтинэн, идэтинэн, санаатынан, бэйэтин сыһыанынан. Оннук бааллаа дии. Бу үлэҕит таһынан тугунан өссө дьарыктанаргытын сөбүлүүгүтүй? Антонина Николаевна. Мин онтон ити этерим курдук иис, уонна илииннэн оттон ол бараас мастер-класстарга оҥорор творческай туохтарга сылдьабын. Оттон хөбүлүүбүн. Билэр дьоннор эйигин наһаа үчүгэйдик ыллыыр диэн этэллэр. То биһиги били манна кэлэ сылдьыбыппыт дии эйгэҕэ. Илии сылааһа диэн биир били коллега кыыспыт хоруйбута. Онно кэлэммит манна ыллааммыт презентациялаан ааспыппыт. Сөп. Бу киэһэ түөккэ эмиэ Орджоникидзеҕа бараммыт эмиэ ыллыахтаахпыт бу кыайыы күнүгэр. Ээ, наһаа үчүгэй. Уонна, уонна скандинавскай хаамыынан дьарыктанабын, айылҕаҕа алтыһарбын, сплавтарга сылдьарбын сөбүлүүбүн. Ээ, спорду олох өрө тутар киһи эбиккин. Аха. Туяра Николаевна? Онтон мин сүрүн сөбүлээн дьарыктанар дьарыгым диэн үҥкүү диэхпин сөп. Үҥкүү туохтарыгар, били дьарыктарыгар сылдьааччыбын. Оннуттан эмиэ залларга да доруобуйа өттүн эмиэ сүүрэрбин, хаамарбын сөбүлүүбүн. Оскуола сылдьан сүүрэр игин этим. Билигин оттон бу оҕолорбун, сиэннэрбин кытта эмиэ тэҥҥэ оонньуурбун, дьиэбитигэр ону-маны кыралаан иистэнэбин, оҕолорум кэллэхтэринэ ас астыырбын сөбүлүүбүн кэлэллэригэр. Ярай Николаевна эбээ диэбиккэр мин сайдым. Мин түөрт сиэннээхпин, икки кыыс, икки уол. Оннуттан сөбүлүүрүм диэн массыынанан айанныырбын, сылдьарбын сөбүлүүбүн. Наһаа үчүгэй Аха. Уонна бу бэйэҕит үлэлиир эйгэҕит, үлэлиир салааҕыт спецификатынан диэн буллаайбыт да, бу көрөөччүлэрбитигэр доруобуйаларын харыстаналларыгар дьэ туох ханнык сүбэлэри биэриэ этигитий? Оттон доруобуйа диэн киһи саамай баайа буолар. Уонна бу араас медицина кииннэригэр араас акциялар буолаллар. Онно көрдөрүнэн, били туһанан диспансеризацияларга сылдьан, ну, профилактика болезней ыыталлара ордук буоллаҕа дии. Сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан, хааман, оннук чөл олох тутуһан, оннук дьэ этиэм этэ. Мин буоллаҕына бу бүөр өттүнэн да, бүөр өттүнэн профилактика диэн билин бу ыарыы наһаа диримсийдэ диибит, ол киһини хомотор. Бэйэм да ону көрө-билэ сылдьабын. Ол иһин оттон эдэр эрдэхтэриттэн бу астарын көрүнэн, бу ол-бу билиҥҥи аныгы утахтарынан наһаа үлүһүйбэккэ, астарын көрөн, ол-бу куһаҕан ити буортулаах аһы наһаа аһаабакка, уонна оттон туох этэй тымныйбакка, кыһыҥҥы тымныы өттүгэр халыҥнык таннаан, элбэх ууну, бу кылыгыр ууну именно ити сөпкө этэллэр дии, бары билэҕит, ол күҥҥэ балтараа литрэ ууну иһиэххэ наада. Уонна туох бу давлениелаах, сахарнай диабеттаах дьоннор бу сыл аайы ыытыллар диспансеризацияны көтүппэккэ, баһаалыста доруобуйаларын көрүнэ сырыттыннар диэн этиэхпин баҕарабын. Биллэн турар, бастакы ыарыыны профилактикатын диспансеризация уонна профкөрүүлэр буоллахтара диэбэт да. Сөп. Уонна да коллегаларгытыгар бу буолаары турар идэлээх күҥҥүтүн бэлиэтээри сылдьаҕыт. Ыамыйынан кискинигэр биир идэлээхтэргитигэр, коллегаларгытыгар бааһыналаргытын тиэрдэргит буоллар. Мин баҕарыам этэ главное тулууру, дьулууру, кытаанах доруобуйаны, маннык идэлэрин таланнар бэриниилээхтик үлэлии сылдьалларыгар махтаныам этэ. Мээнэ киһи бу медицинаҕа кэлбэт. Оннук. Сөп. Мин бу кэлээри турар сиэстэрэлэр күннэринэн, оттон бастатан туран бу бэйэм эдэркээн специалист кыргыттарбар, бу биһи центрбытыгар үлэлиир сиэстэрэлэрбэр махтаныам этэ. Кинилэр бу наһаа үчүгэйдик табыллан биһиэхэ көстөннөр үлэлии сылдьаллар, онтон үөрэбит. Пациеннарбыт олох эмиэ астына-астына кэлэллэр, олох оҕолорун туохтарын курдук, дьиэ кэргэнин чилиэнин курдук санааннар кэлэллэриттэн үөрэбит. Уонна то биир идэлээхтэрбэр баҕарыам этэ, самое главное, чугас дьоҥҥут доруобай сырыттыннар, дьиэ кэргэҥҥитигэр туох да проблема суох буоллун, тус олоххутугар, ол онтуката үчүгэй. Оннуттан ситиһиини. Сөп. Бүгүн кэлин дьэ биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махталбытын тиэрдэбит. Кэлэн иһэр бырааһынньыккытын дэлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Көрсүөххэ диэри. Махтал көрсү. Биэрибит салҕанар, олоххо олус көхтөөх, элбэх дьарыктаах киһи биллэн турар үтүөкэн туруктаах булар. Биһиэхэ билигин Василий Петрович Чупров ылдьыттыр, кини туһунан баһаалыста видеота көрөн аһарыаҕыҥ. Тылы вибрациялардаах. Ол этигэн хомус диэн Билигин мин бу хомустарбын просто туохтарын тылларын дорҕоонун маннык чөмчөкөөттөр киллэрэ кэлин. Тогда точно правильно. Сахабыт сиригэр самаан сайы салаллан кэлэн You shot me so damn well, bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, bum bum. Чөл олох чаҕылхай холобура Василий Петрович Чупров биһиэхэ ыалдьыттыы бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Элбэх, үгүс элбэх култуура эйгэтин тэрийээччитэ, хомуска уһуйааччы, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Үтүө күнүнэн, Василий Петрович. Үтүө күнүнэн. Дьэ, биһиэхэ бу видеоларгын көрөн олох сөхтүбүт, соһуйдубут. Баһаалыста кэпсээр, дьэ маннык сэргэх буоларга эйиэхэ туох күүс-уох биэрэрий? Үтүө күнүнэн сахам дьоно. Бу мин ыам ыйын 17 күнүгэр 70 сааспын туолаары сылдьабын. Биллэн туран киһи бу бачча сааһыгар бу курдук чөл олоххо доруобуйатын хайдах тупсаран кэлэригэр биллэн туран эрдэттэн толкуйдуур. Тоҕо диэтэххэ, оттон киһи бу олорор олоҕор биһиги культура эйгэтин дьоно буоларбыт быһыытынан түүн үлэлээх дьон буолар быһыытынан үлэлээн кэлэ-кэлэ түүннэри дэлби аһаан уойбут да кэмнэр эмиэ бааллара. Онон бу дьэ 60 сааспар уойан бараммын арай толкуйдаатым хайда бу 60 сааспыттан хайда бу курдук доруобуйам мөлтөөн киирэн барыаҕа Режимы тутуһар олус уустук дии. Онон бу туох биллэн режимы тутуһар олох наада эбит. Киһи биологическай бириэмэтинэн олорор олох наада. Ону холобура бу дьоммор-сэргэбэр чиҥэтэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бу киһи 70 сааһыгар кэлэн баран то диэҕэби олоҕун буду ырытар толкуйдуур кэмэ кэлэр эбит. Ону оннук бириэмэ. Хайдах өссө уһуннук олоруохха сөбүй, хайдах бэйэни уһатыахха, олоҕун уһатыахха сөбүй диэн. Онон мин бу бүгүҥҥү күҥҥэ туох диэххэ сөбүй, бэйэм туохпун олоҕум оҥкулун бугудук турумнаан көрдөхпүнэ туохпун уларытыахпын сөп диэтим то диэхэби бэйэбэр сыһыаммын. Онон холобура 70 сааска сиэлэ сылдьыахха наада, 80 сааска атаралаан сүүрүөххэ наада, 90 сааска торуоска тутумуохха наада, 100 сааска сүһүөххэ сылдьыбыт киһи дии. Наһаа үчүгэйдик эттиҥ. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһиэхэ туох баар. Туох диэххэ холобур оҥостор киһитэ. Мин бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Быраматыттан төрүттээхпин, норуокка биллэр ырыаһыт эдьиийдээхпин, ийэм балта Марина Попова. Марина Попова 85 сааһыгар дылы ыллыы-туойа сылдьыбыта. Холобура, мин ийэм өттүттэн киниэхэ будук сыдьааннаах киһи буоларын быһыытынан хайда бу эдьиий Марина туга быраата мөлтөөн хаалбыт дэттириэхпин олох баҕарбаппын. Оччо кини холобура кини кини холобура игин кынаттыыр буоллаҕай. Олох наһаа кынаттыыр. Тоҕо диэтэххэ, киһи уосана бу сааһырдаҕына саас туһунан толкуйдаамыахха наада эбит. Олор үгүс дьоннор оннук толкуйдууллар. 60 сааспар пенсияҕа бардым, 70 сааспар тиийэбин эрэ тиийбэппин, ол ыарыы ылла, бу ыарыы ылла диэн оннукка ол турукка киирэн хаалаллар. Ити олох сыыһа өйдөбүл. Холобура мин санаабар, онон холобур ити роликка көрөргүтүн курдук чөл олох олоруохха наада, эти-сиини чэбдигирдэ сылдьыахха наада, дьарыктаныахха наада уонна биири чиҥэтэн этиэхпин баҕарабын. Холобура киһи аадас бу күннээҕи аһыыраһын барытын көрүнэ сылдьыан наада. Онон холобура мин бу кэнники холобура сылларга толкуйдаан көрөн бараммын араас дрожжевой астан аккаастаммытым ыраатта. Олох ону аһаабаппын. Маҕан килиэби сиэбэппин, торт арааһын көрүҥүн сиэбэппин, булочка, иилэчкэ диэн өйдөбүл мин холобура аһыыр туохпар аспар олох. Ону таһынан араас билиҥҥи халбаһы араас көрүҥэ олох. Онно олох чугаһаабаппын, тоҕо диэтэххэ переработка буолла дии. Ол уонна то диэхэби киһи то диэхэби араас ити аныгы олох астарыгар олох чугаһаамыан наада. Аты мине оннук өйдөбүлбэр. Сөп, аха, көрөөччүбүт суруйар диэн этэллэр. Василийга Жигэнтэн, Раисаттан улахан-улахан привет диэбиттэр. Аха, эҕэрдэ, көрбөтөх тараатта диэбиттэр, үөрбүттэр. Сөп. Василий Петрович, онтон ити дьарыгын көрүҥэ олус элбэх эбит эйиэхэ. Хомуска да уһуйаҕын, тэрээһиннэри да тэрийэҕин, айанныыгын олус элбэхтик. Аха. Дьэ бу аҕам сааска бу киһи ситэн-хотон баран бу маннык дьарыгы хайдах булунуохтааҕый? Ну, бастатан туран бу мен 1980 сылтан культура институтун бүтэриэхпиттэн ыла культура эйгэтэ билиҥҥээҥҥэ сылдьабын. Олох онтон тэйэр санаам суох. 67 сааспар дылы бу куораттааҕы Табаҕа кулуупка дириэктэринэн үлэлии сылдьыбытым. Онно мен оҕолору, улахан дьону дьэ бу хомус эйгэтигэр уһуйбутум. Онтон ыла бу хайдах даҕаны киһи хомуска сыстыахтаах саха саха буолан баран бу сахатын бу саха омуга киэн тутан инструмена олох өрө тута сылдьыахтаах. Аны мин бу маны даҕатан этиэхпин баҕарабын төрөппүттэргэ бу кыра оҕолорго ардыгар хомуска үөрэтиэхпит үөрэтиэхтэн баҕараллар диэн мээнэ хомуһа атыылаһаллар. Оннук атыылаһар олох сыыһа. Кистэлэҥнэр бааллар. Тоҕо диэтэххэ кытаанах тыллаах хомус оҕо тииһин доргутар, мэйиитин доргутар, онтон оҕо доруобуйата айгырыыр. Осена бу хомус киһи доруобуйатыгар наһаа туһалаах инструмент, өскөтө бу хомус эйиэхэ сөп түбэһэр буолаана, тыына сөп түбэһэр буолаана. Тылын бу туга имигэһэ, туга диапазона эйиэхэ өйгөр, санааҕар, дууһаҕар сөп түбэһэр буоллаана дьэ онтон эн эйгэн будук сайдан дьоҥҥо-сэргэҕэ оонньуурун араас тас дойдуларга да ырыттахпын араас омуктарга да тиийдэхпин мин сахабын диэмин олох хомуспун урут уруккаттан утары ууна сылдьабын обязательно холобура Пожалуйста, биһиэхэ хомуһун дьэрикээн дьүрүскэн тыһын иһиттириэҥ буолаарай? Хомус ол бар арааһына буолуон наада. Арааһына бар буолуон наада. Онон киһи хайдах туодьахаби туругуттан, хайда настроениелааҕыттан онтон оонньуон наада. Аны мин кыратык бу икки дорхоону иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бастатан туран бу наһаа үчүгэй дорхоону 15 сылы быһа көрдөөн булбутум. Бу миигин өбүгэлэрбин кытта ситимниир дорхоон. Хитигирдик уһун тыыннаах, намыһах дорхоонноох бу хомус итини холобура мин дойдубар бардахпына, айылҕаны кытта алтыһыахпын баҕардахпына, хайдар будук ситимнэһиэхпин баҕардахпына, санаабын хайдар сааһыланыахпын баҕардахпына бу хомуһунан айылҕаҕа оонньуурбун наһаа сөбүлүүбүн. Ол гынан баран биллэн туран бу дорхооҥҥо хайаан даҕаны киһини өрө тардар, киһини тохтуур, туодьахыбын үсүө турукка киллэрэр эмиэ атын дорхоон наада. Ол дорхоону бу хомус холобуру биэрэр. Бу биллэн туран айылҕа араас көрүҥүн барытын арыйан биэрэр хомус буолар. Үчүгэй. Саас кэлбитин олох. Ити курдук, ити курдук. Онон дьэ бу хомуска олох улахан тугу ууруохха наада. Миэхэ дьарыктанар дьоннор элбэхтэр, куоракка даҕаны, улуустарга да сылдьан дьоннору уһуйабын. Холобура, атыылаһыахтарын баҕардахтарына, биһиги холобура ол атыылаһыан баҕарар киһини кытта хомус түмэлигэр барабыт. Хомус түмэлигэр бардахпытына, эрдэттэн миэхэ звони гыналлар. Ааттаах, суоллаах маастардар хомустара кэллэ, онон баһаалыста талыаххытын сөп диэн, ону отуччака хомуһу ууран баран биир хомуһу дьэ бэйэҕэр сөп түбэһэр хомуһу талан ылаҕын. Хомус диэн киһиэхэ бэйэтин эрэ хомуһа. Оннук булуохтаах холобура. Ата миэхэ биллэн туран бу уруккаттан дьарыктанар буоламмын коллекция баар сыалай. Онон бу бу барыта бэйэҥ хомуһуҥ бу араас уустар хомустар. Бу да манна нуучча ууһа оҥорбут туга эмиэ баар бу Хабаровскайтан сылдьар нуучча оҥорбут хомуһа биһи бу улахан таһымнаах конференциялар буолаллар. Онно кэлэн көрөн наһаа сэҥээрэн бу Наһаа үчүгэй хомуһун оҥорбутум мин бэйэбэр коллекциябар диэмин атыылаһан ылбытым хомус дорҕооно. Истиэххэ Ити курдук. Онон туох диэхэ хомус уосайынан киһи настроениетыгар сөп түбэһэр, киһини будук дууһатын арыйар, уосана наһаа үчүгэй тугу будук туругу туруда туругу биэрэр самый биһиккен тутар инструмент буолар. Оннук баа буоллаа дии. Василий Петрович бу айан айанныыр эбиккит сэлбэхтик. Уонна дьэ хомускун олох тута сылдьар эбиккин, наһаа үчүгэй аһа. Сөп. Онто ити спорду ити киллэрдим диигин, чөл олоҕу өрө тутабын диигин, итиниэхэ холобура туга тиҥэтэ дьэ короче битиэр. Ата бастатан туран бу курдук этиэх баҕарар киһи сааһыгар баттатан дьиэҕэ олорумун наада. Киһи уопсайынан санаатынан Эн хайдах санаалааххын да оннук буолуохтаах. Ол, ол иһин мин билигин холобура бэйэм турукпун тута сылдьар буоламмын билигин да тамадалыы сылдьабын, араас юбилейдары, араас тамнаах мероприятиелары, сиэри, туому, дьиэ балааһыннарын, дьиэ кэргэн бырааһынньыктарын барытын ыыта сылдьабын. Ону таһынан бу чэбдик, абырал диэн профилакторийдары кэрийэммин бэйэ аҕам саастаахтарга үҥкүү, битии, баһаалыста турдубут, эдэр сааспытын анаатыбыт, биһиги Сэбиэскэй Союз оҕолоро буолабыт дии-диибин барыларын үҥкүүлэтэ сылдьабын. Оннук турукка сылдьар киһи хайдах даҕаны киниэхэ кинини кытта ыарыы ыалласпат, дьан-дьаһах сыстыбат туругун тупсарар эрэ. Ол иһин буолаана этиэхпин баҕарабын бу саастаах дьоннорго хайаан да аһы көрүнүөххэ наада. Хорох дьоннор холобур өйдөбүллэрэ бу курдук баар. Оттон мин саха киһитэ быһыытынан оттон эппин олох тута сылдьабын, ону тута сылдьабын. Онон холобура мин бу кэнники толкуйдаан көрдөхпүнэ биһиги осенан арыыга буспут астан иинтэн тэйиэхпитин наада. Холобура мин билигин үгүс аһым туох буолла диэн интэриэһиргиир буоллахтарына таба этигэр көстүм мин. Ол ата киһи холобура эдэр сылдьан били хайдах аһыы сылдьыбытын Аҕамсыйан баран Олох улар биһи организммыт уларыйан иһэр. Биһи эдэр сааспыт курдук буолбатах. Ол иһин буолан миэхэ табата, убаһата, балык арааһа билигин рациома барыта баар. Ынах этиттэн тохтоотум. Ынах этэ ыарахан эки. Ынах этин холобура фарш быһыытынан араас тоҕо туһана. Уонна барыта ас аһым ууга буһар, духовкаҕа буһар, сиэптэргэ буһар. Онтон атын аһы олох аһаабаппын. Холобура арыыга аһыыр ас миигиттэ тэйбитэ ыраатта уонна холобура хайаан даҕаны творог баар буолан наада, быыппах баар буолан наада, суорат баар буолан наада, кефир ити өттүгэр олох боруоста биллэн туран биһиэхэ наһаа наадалаах. Уонна биллэн туран аныгы олох сиэринэн бу ити-иһиини тута сылдьарга витамин араас көрүҥнэрин хайаан даҕаны аһыы сылдьыахха наада. Оччоҕуна эрэ биһиэхэ ол килиэппитигэр, арыыбытыгар ол наадалаах витаминнэр биһиэхэ суохтар. Василий Петрович уоннаттан бу көрөөччүлэбитигэр өссө төгүл дьэ доруобуйа туһугар бэйэн бааһыналаргын тиэрдэрин буоллар. Дьэ, дойдум бу Сахам сирин дьоно баһаалыста бу наһаа үчүгэйдик уһуннук олорорго бэйэни көрүнүөххэ наада, хайаан даҕаны сарсыарда аайы хаамыахха наада, сүүрүөххэ, көтүөххэ наада, бэйэ сааһынан, бэйэ туругунан. Эптэ аны кимнэ кими да күһүлээбэт. Өскөтө өссө үчүгэйдик сайдыаххытын бар спорт залга бараҥыт тренери кытта мин дьарыктанабын оҕодук дьарыктана ол тренер эйиэхэ ханнык быччыны хайдах хамсыырын батын ыйан кэрдэн биэрэр. Онон дьэ биһиги бу бүгүҥҥү күҥҥэ саха дьоно үүнэ сайда туруохайын. Чөл олох эйиэхэ бу олоххутугар күн аайы баар буолун, арыаллыы ырыттын. Сөп. Василий Петрович, бүгүн кэлэн биһиэхэ бэйэн бу тус холобургун көрдөрбүккэр, олус сэргэх, көхтөөх олоххуттан быһа тардан сырдаппыккар махтанабыт. Онотон үгүс элбэх бытаһааччылар баар буола турдуннар. Көрсүөххэ диэри махтал. Махтал буолун. Билигин салгыы биһиэхэ көрөөччүлэрбит үгүс элбэх көрдөһүүлэринэн эмиэ бэйэтэ чөл олоҕу, спорду олох нуормата оҥостубут Александра Егоровна Ушницкая ыалдьыттыаҕа. Онон биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Мистар туран каяр. Или манна отудар каяр. Так, беребит салганар, биһиэхэ питим курдук Александра Егоровна Ушницкая, общественный тренер, психолог, педагогика билимин кандидата, Российская Федерация педагогика уонна социальнай наукалар академияларын чилиэнэ ылдьыттыыр. Александра Егоровна, бүгүн биһиэхэ туох ханнык кэпсээннээх кэллиҥ, баһаалыста сырдатар. Өйтүө күнүнэн, сааспыт кэлбитинэн, олох айылҕабыт уһуктан, күнтэн күн наһаа үчүгэй олох бииртэн биир баҕа салаалар, сайыҥҥы былааннар үөскээн иһэр кэмнэрэ буоллаҕа дии. Оннуттан киһи барыта саас кэлиитэ хайдах эрэ өйө-санаата уһуктар, бэйэтэ чэбдигирэр, хайдах эрэ күнтэн күн сырдаан кэлиэн, үчүн баайтык тутта-хапта сылдьан, сайын олох биир да күнү мээнэ таарбакка туһалаахтык сынньаныан баҕарар кэмэ буоллаҕа дии. Оннук онуттан сайыҥҥы сынньалаҥҥа бэлэмнэниибит саҕаланна. Ол сыллата буоларын курдук биһи Аммаҕа, Байкалга сынньалаҥҥа барыыга кыралаан бэлэмнэнэбит. Оннуттан биллэн турар, наар доруобуйабытыгар болҕомто уурар буоллахпыт дии. Оннук. Аха. Онуттан үгүс көрөөччүлэр бу эйгэ биэригин кэнниттэн интэриэһиргииллэр, элбэхтэ ыйыталаһаллар, араас оттон хас киһи бар да оччо боппуруос баар буоллаҕа дии. Оннуттан хассырдааҥы зарядка бар дьарыктарбар күннэтэ алтыһа турабыт. Онон бу дьону эһэргэни кытта тэҥҥэ сылдьар, элбэх дьону кытта сэһэргэһэр, доҕордоһор, бэйэҕэр сайдыыны биэрэр. Онон киһи итинтэн наһаа үөрэр. Холобур булар дьоммут олус элбэхтэр, аха биһинтэн үөрэбит эрэ, көрөөччүлэрбит эмиэ астар буолуохтаахтар. Ити биһиэхэ эмиэ Василий Петрович кэлэн барда. Александр Иванович биһиэхэ бүгүн бу дьэ эн спорду бэйэн олоххор киллэрбитиҥ хас сыл буоллай? Доҕор, оруобуна ыам ыйын 15 күнүгэр 10 сылын туолар эбит. Ааҕан көрдүм сөп. 10 сыллааҕыта биллэн турар эдэрчи бөҕө буоллаҕым диибэт да. Ол гынан баран 10 сыллааҕы түспүт хаартыскаларбын уонна күн бүгүн түһэр хаартыскаларбын тэҥнээн көрдөхпүнэ, бэрэ 10 сыллааҕы хаартыскам хайата этэй диэбит курдук дьоннор ыйыталлар эмиэ. Бэйэҥ хаартыскам буккуйбатын дуо диэбит дьоннор эмиэ бааллар сөп. Онуттан биллэн турар барыта хамсаныттан, уонна оттон биллэн турар барыта ити бэйэм интириэһиргиир бэйэбэр сөптөөх дьарыкка таба тайаныттан хаҕаланнаа диибат да оруобуна эбит бу 10 сыллааҕыта ыам ыйын 15 күнүгэр аан бастаан дьэти общественный тренер Валерий Иванович дьарыгар аан бастаан кэлэммин тугу гынарын көрөммүн дьиктиргээн соһуйан дьэ ол күнтэн саҕаламмыта хамсааһын уонна та бастаан кыдьык мин олох итэҕэйбэт эрэммэт этим ама бу кини оҥорор хамсаныыларын оҥордохпуна бу бачча боростуой эрчиллииттэн мин хайдах доруобай буолан кэлиэхпиний диэн олох итэҕэйбэт санаа баар этэ бастакы ыйдарбар сөп бастакы ыйбар особенно уонна ама бу хамсаныыны ол мин нэдиэлэ иккитэ үстэ оҥордохпуна хайдах оннук уларыы барыаҕай мин ол кэриэтэ дьэ бу тобук тоҥолох сүһүөх ыарыытыгар аан дойду барыта билэр эмтэрин туттаммын ото дьон курдук эмтэнэ сылдьарыттахпына хайдаҕый диэн санаа күүстээх этэ. Уонна буоллаҕына мин киһи давлениета үрдүүрэ бу хамсаныыттан олох тутулуктаах хамсаныы туһалаах диэтэхтэринэ олох кырдьык итэҕэйиэм суох эбитэ буолуоскөтүн бэйэм дьарыктамматаҕым буоллар уонна бэйэм бу сылларга оттон туһалаах түмүктэргэ кэлбэтэҕим буоллар сөп. Онон ити киһи киһиттэн үөрэнэр. Уонна буоллаҕына киһи билбитин-көрбүтүн сайыннаран салгыы дьэ туһаҕа таһаарыыта бэйэҕиттэн наһаа тутулуктаах. Ону киһи доруобуйата ити олох ыраас үрэх уута сүүрүгүрэ турарын курдук. Оруобуна бэйэбитин оннук харахпытыгар көрдөхпүтүнэ, бэйэбитигэр оннук хартыынаны көрдөхпүтүнэ уонна онно бэйэбитин чугаһатар буоллахпытына, дьэ кырдьык уларыйыы барыан сөп. Дьэ хамсааһын диэн дьикти. Бэйэм даҕаны наһаа сөҕөбүн. Туох баар бэйэн бу ис туруккар тиийэ, тас көстүүгэр тиийэ, бу бэйэн тутта-хапта сылдьаргар онно барытыгар хас күн аайы туох эрэ кыра эбиллии баран иһэр. Уонна арааһа даа син биир оноттон эбиллии арааһа саастан тутулугу суох быалаах. Биир эрэрдэхпитинэ дьэ олох киһи түөрт дылы сайдар, түөрт биэһигэр сайдар, чэ биэһинигэр дылы сайдар. Онтон сааһыран киирэн барар диэни наһаа ылынар уонна сөбүлэһэр этибит. Оннук этэ дии. Аха. Отто билигиҥҥи көлүөнэ олох уларыйда. Бу биһи бэйэбит көлүөнэ биһи бу республикаҕа дьэ выпуск диэн түмсүүгэ 81 диэн наһаа түмсүүлээх бөлөхтөөхпүт. Күнтэн күн бу бөлөххө баар дьоннор бары даҕаны олох эдэрдэригэр түһэн иһэллэр, хайда эрэ сайдан, үүнэн, чэбдигирэн иһэри бэйэбит үөлээннээхтэрбитин олох харахпытыгар көрөбүт. Оннук ээ. Аха, онон дьэ алтыһыы, кэпсэтии, үөлээннэхтэри кытта түмсүү уонна ким тугу сатыырынан бэйэ-бэйэҕэ дьэ опыт биэриитэ наһаа интэриэһинэй. Мин бэйэм оттон араас ньымалары көрөбүн, ити араас сиргэ дойдуга сырыттахпына наар дьэ дьарыга кирэтэбин уонна опыттаах дьоннору тутуһабын. Холобура дьэ бу олох соторутааҕыта реабилитолог-манолог, реабилитолог-манолог Федот Павловичка үчүгэй баҕайы сеанстарга сылдьаммын ураты элбэҕи туһанаммын олох былыргаттан үөскээбит сколиозтарбар олох түмүгүм үчүгэй. Ол иһин бэйэбэр маннык саҥаттан эмиэ туох эрэ кэрдиис кэм саҕаланна. Дьэ кини бэйэтэ хаһан эрэ кэпсиэ дии саныыбын. Уонна буоллаҕына оттон тренербэр Валерий Ивановичка биллэҥ буоллум да олох өрүү сылдьабын. Биһи постоянно дьарыктанар бөлөх баарбыт, саҥаттан саҥа дьоннор кэлэн иһэллэр. Дьэ уонна бу күн бүгүҥҥэттэн хассырдааҥы сэрээккэлэр хаҕаланнылар дии. Хаҕаланнылар, аха. Дьэ хассырдааҥы сэрээккэ диэн дьэ бу свет көстөр элбэх киһи дьарыктана сылдьар. Олох наһаа үчүгэй ити наһаа улахан көҕүлээһин бүтүн куорат салалтата, эдэр ыччат, ветераннар бары түмсэннэр доруобай эйгэни үөскэтиигэ дьэ наһаа үчүгэй ураты хамсааһын бу биһи куораппытыгар. Уонна бэйэм оттон саамай сүрүн өйүм ханаам дьарыгым интэриэһим билигин хасыырдааҥы зарядкалар. Дьоннор билигин саас кэлбитигэр тугу ордук ыйыталаһаллар диэ. Дэр хайдах ханаммыт кыратык ыйааһын быраҕабытый, хайдах ханаммыт арыы синньээн көстөр буолабытый, асааҥкабытын иҥин хайдах тутабытый иҥин диэн кыргыттар үөлээннээхтэр Уһун кыһын кэнниттэн аха дьахайда тутуохтахтыбын. Ону мин билигин олох саамай бэйэм сөбүлүүр эрчиллиибин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Наһаа боростуой уонна чахчы үлэлиир эрчиллии. Мин 5 күн иһигэр олох ыйааһымы хайда баҕарар көҕүрүтэбин. Дьэрэ көрүөххэ Дьэ уонна ханна эрэ тахсаары кэлээри бараары гыннахпына ыйааһыммын наһаа түргэнник аҕыйах хонук иһигэр ылыахпын сөп аһа. Ыйааһыны бэйэн олох таба тутарга киирэҕин онно ыйааһыҥҥа 5 күн наада хамсанарга конечно ол уонунан киилэ буолбатах ол отто биллэн турар 2-3 диэн иһинэн сөп. Ол синан буона киһи бу сайын кэлиитэ саас кэлиитэ хайдах эрэ асааҥкатыгар үлэлиэн баҕарар эбит диэн мин өйдөөтүм сөп. Дьэ асааҥкаҕа үлэлииргэ бу икки бу бу шаровидный санныбыт сустааптара бааллар батта. Дьэ бу санныны хатаан тутуохха наада уонна бу санныбытын арыйан бу олох бу сустааппын тутан турабын дии шаровиднай уонна межлопаточный быччыҥ диэн ити лаппаахыларгар үлэлиэххин наада. Икки лаппаахыгын тутан биэрэҕин, манна мин хассыыр дөттүөр наһаа үчүгэй эрчиллиилэри оҥотторобун. Ол аата бу кэллэ, бу дьээн эдэр эрчимнээх өрүү оннук сылдьыаххын баҕарар буоллаххына бу асааҥкаҕын тутаҕын сөп. Ол гынан баран бу маны сатаан тутарын наадатыгар аны тобугун чааскытын тутуоххун наада. Биһи наоборот аллараттан саҕалыыбыт. Дьэ бу тобукпут чааскытын тутабыт, илиибитин сылытан-сылытан бараммыт бу ытыспыт сүрэҕинэн тобукпут чааскытын тутабыт уонна тобукпут чааскытын олох ыраахха дылы ылабыт уонна бу такыммытын үчүгэйдик сылытабыт, атахпыт бөтөҕөтүн сылытабыт, бу улахан быччыҥнарбытын сылытабыт сөп. Ол кэннэ дьэ бу санныбытын арыйдыбыт дии уонна буоллаҕына мин Өрөһөнү агдаканы тутуу диэн наһаа сөбүлүүр эрчиллиилээхпин. Хас сарсыарда аайы оҥоробун. Күн аайы сөп. Дьоҥҥо эмиэ оҥотторобун. Бу түөһүн тылыгар бу икки тойон эрбэхкин уурдун дии. Бу өрөһөбүтүн туттубут сөп. Уонна буллаҕына бу өрөһөбүтүнэн тыынарга үөрэнэбит. Бу тыыны кистэрэҥэ диэн наһаа бытааннык муннугунан салгын ылаҕын, вдох буоллаҕа дии. Ол ылар кэмҥэр искин шар курдук үлүннэрэҕин. Уонна дьэ манна ис органнаргын бу барытын хамсатан уһугуннаран кинилэр эмиэ быччыҥнарынан сибээстэһэр ыттахтара диэбэт да. Дьэ эрэ көнөтүк турдубут, бу түөспүт тылыгар икки тойон эрбэхпит сүрэҕин уурдубут, ытыспытын олох толору арыйабыт, бу өрөһөбүтүн туттубут уонна аргыый аҕай салгын эҕирийэбит уонна испитин үлүннэрэбит дьэ эрэ Үлүннэрдибит, үлүннэрдибит, олох бу биир, икки, үс ахсаан иһигэр ол күүскэ үлүннэрдибит. Аргыый аҕай билигин аны айахпытынан салгын таһаарабыт, выдох. Олох испитин этэргэ дылы сиспитигэр тиийэ ыла сатыыбыт диэн сөп. Өссө биирдэ бардыбыт. Олох шаар курдук үлүннэрдибит, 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 тутан турдубут, аргыый аҕай выдох оҥордубут, ыраахха дылы ыллыбыт. Өссө биирдэ инник үстэ оҥоробут сөп. Аха, ол кэнниттэн бу иһин иһин түгэҕинэн эмиэ бу манан тыыныы бар. Буллубут, туттубут, дьэ наар биһи пресс хачайдыы сатыыбыт, манан бэйэбитин оҥосто сатыыбыт, ону буона бу манан тутан баран олох эмиэ ытыспыт сылааһынан туттубут уонна бу Алларанан вдох салгын ылабыт уонна испит түгэҕин барытын өрө тардан бараммыт таһааран кииммитигэр холбубут. Бу турдум. Билэн турар инник тыннахха кыдьык биле Быччыҥнарын олох быччыҥнарын күүскэ үлэлээннэр, биле лимфан хамсыра болу. Оннук буолар, онтон дьэ обмен веществ күүһүрэр, онтон дьэ аргы яҥай аллара бу салгын выдох алларанан оҥордум. Өссө биирдэ алларанан ыллыбыт, өрө таттыбыт, дьэ маннык үстэ биэстэ оҥоһуллар сөп. Онтон дьэ бу хаамай проблемнай дойду миэстэбит быһырыттаҕа диибэт да. Особенно бу кэнники сааһыран истэх оттон ахаабытын ордуута барыта манна кэлэн иҥэр курдук чувство кэлэр сөп. Ол иһин буана бу быччыҥнары межребернай быччыҥнары сайыннарабыт. Нууччалыы эттэххэ, ону мин буана агдаканы тутуохха уонна агдаканан тыыныы диэн баар. Андрегорна беремебит аха. Аха Уонна маны хасыр дэһэрээккэҕэ бу агдаканан бу эренгиэҥҥэ түһэр курдук өрө тыынныбыт. Аа, өрө көтөҕөбүт. О, оруомна эренгиэҥҥэ түһэр ханаатаххытына манан табыллар. Уонна үс ахсааҥҥа тутуохха наада. Быччыҥ олох үчүгэйдик үлэлиир. Балтараа нэдиэлэ Бүгүн кэлэн биһиэхэ бу сааскы көй салгыҥҥа олус үчүгэйдик дьарыктаныаххайын диэн көҕүлээбиккэр. Аха, оннук болар буллаа дии. Үгүс элбэх көрөөччүбүт бу спортка сыстыбыт киһи диэн бэйэтигэр эмиэ толкуйдаабыта буол диэн эрэниэххэйиҥ. Онон дьэ Александр Егоровна эйиэхэ улахан махтал. Өссө төгүл биэрибитигэр көрсүөххэ диэри диибит. Уонна бу эрчиллэрбит туһалыы турдуннар. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист».